Ydych tractor chi'n symud rhy gyflym? Ydych cŵn defaid chi'n gwrthod symud o gwbl? Ydych gwartheg chi angen eu cneifio? Wel, bydd hi ddim yn hir cyn I chi glywed... Y person sy'n gadael fferm ffactor ydy. Cystadleuwyr, ydych chi'n barod? That's stressful, I think. Dan Napoleon. Well, I'm Dask. Oedd e'n rhywbeth newydd, el? Ar y deg medal I ardy. Paid yn sôn o'n bennaf, mae'n iawn. Enjoy yourself, far, mae'n good. Yr unig ffactor ar dractor, nos fercher ar S4C.